ASÍ veitir flugfreyjufélagi Íslands 100 milljón króna lán til að koma atvinnulausum flugfreyjum WOW air til aðstoðar. Flugfreyjufélagið missir meira en þriðjung félagsmanna með falli WOW. 15.000 manns gætu lent í vandræðum í fyrramálið þegar verkfallsaðgerðir strætisvagnstjóra hefjast. Samninganefndir atvinnurekenda og verkalýðsfélaga hafa setið á fundi allan dag. Fólk sem á dýrum lyfjum og á biðlista eftir hjúkrunarheimili kemst síður inn en þeir sem ekki þurfa slík lyf. Kostnaður vegna lyfjanna getur leitt af sér skertari þjónustu við aðra íbúa. Gamanleikari með enga reynslu af stjórnmálum fékk flest atkvæði í forsetakosningunum í Úkraínu í dag, samkvæmt útgönguspám. Búist við að hann og sitjandi forseti eitt í kappi í annarri umferð eftir þrjár vikur. Ljós voru slökkt í klukkustund víðsvegar heiminn í gær til að vekja fólk til umhugsunar umhverfismál. Svokölluð jarðarstund var haldin í 180 löndum. Komið sæl. Alþýðusamband Íslands ætlar að lána flugfreyjufélagi Íslands 100 milljónir króna til að koma starfsfólki WOW air til aðstoðar. Formaður flugfreyjufélagsins segir aðstoðina ómetanlega, vonast til að greiðslur berist í vikunni. 1100 manns misstu vinnuna á einu bretti þegar WOW air varð gjaldþrota á fimmtudag. Þar af voru rúmlega 400 flugfreyjur og flugþjónar, allt meðlimir í frekar litlu og sérhæfðu stéttarfélagi flugfreyjufélagi Íslands. Og þangað til seinnipartinn í dag var allt útlit fyrir að þessi hópur þyrfti að lifa af allan næsta mánuð launalaust. Það ljóst að þetta rosalegt högg fyrir flugfreyjufélagið. Þriðjungu félagsmanna þeirra er núna að missa vinna. Launalaus í mánaðamótin og þannig að það var alveg ljóst að flugfreyjufélagið myndi ekki standa undir því að aðstoða þau eins og VFR hefur gert og verkalýðs- og sjómannafélag Keflavíkur nágrennis og rafiðnaðarsambandið veit ég til. Í dag náðust svo samkomulag að ASÍ veiti félaginu 100 milljóna króna lán en ASÍ gerir síðan kröfu í þrotabú WOW. Það gerir 230.000 krónur á mann eftir skatt. Á morgun verður svo launabókald þrotabúsins skoðað til að fá nákvæmari útreikninga. Það er mjög erfitt að horfa framan í stóran hluta félagsmanna með bara kökkinni í hálsinum og sorgmætt yfir því bæði að fyrirtækið sé orðið gjaldþrota og líka vera búin að missa þessa skemmtilegu vinnu. Þau sem voru í fullu námi samhliða vinnu eiga hvorki rétt á atvinnuleysisbótum né námslánum. Þetta virðist vera einhverjir tugir aðila sem falla þarna milli skips og bryggju sem ekkert hægt að segja hver staðan verður þar sem að það ekkert í kerfinu sem grípuðu sem graf alvarlegt. Til að fá greitt þurfa félagsmenn að undirrita skjal og framselja kröfur sínar í þrotabú WOW air. Þeim verður fylgt í gegnum þetta ferli en við vonumst til þess að þetta gerist í þessari viku. Þessi aðstoð frá Alþýðusambandinu ómetanleg. Fyrirverandi stjórnarmaður í WOW air segir að ákvörðun félagsins að hefja flug með Airbus breiðþotum sé stærsta ástæðan fyrir falli þess. Hann segist hafa orðið fyrir vonbrigðum þegar Indigo Partners sleit viðræðum kaup á hlut í WOW. Ben Baldanza sat í stjórn WOW air á árunum 2016 til 2018. Stjórnarseta hans vakti nokkra athygli enda hefur hann mikla reynslu úr flugi og var til að mynda forstjóri Spirit flugfélagsins í áratug. Baldanza birti grein á samfélagsmiðlunum LinkedIn helgina þar sem hann taldi upp 5 ástæður fyrir falli WOW air. Hann segir að helsta ástæðan fyrir því að svona fór hafi verið Airbus breiðþotunnar sem WOW notaði til að fljúga til fjarlægra staða eins og Indlands og Los Angeles. Now what that airplane did for WOW is it gave WOW the ability to fly to places that it couldn't without that plane like Los Angeles and San Francisco and India. But what it also did was for a small airline, it was very complicating. It complicated their pilot recruitment, their maintenance. It forced changes in the operation that if the, one plane was late with 300 people, obviously it would affect the whole network. And it was just, with the seasonality of Iceland and the seasonality of Europe to the United States and Canada, it was just very difficult to make that plane profitable enough months in the year to be profitable year round.
Baldanza hefur unnið talsvert fyrir Indigo Partners, en bandaríska fjárfestingafélagið og WOW átti í viðræðum í nærri fjóra mánuði. Hann telur að örlög WOW hafi verið ráðin þegar að þeim viðræðum var slitið. Hann hafði sjálfur talið að þetta yrðu góð kaup fyrir Indigo en frábær fyrir WOW. I will tell you that Indigo is a very successful, very disciplined private equity group. They've had a lot of successes investing in airlines, including Wizz Air in Europe, which flies to Iceland, as you know. and so I was really encouraged when Indigo and WOW started talking. I said that could be good for Indigo and it'll be great for WOW. And personally, I was disappointed when I read that those talks had fallen apart, even though I don't know exactly why they did. Viðtalið við Baldanza má sjá í heild sinni á roof.is. 15.000 manns gætu lent í vandræðum í fyrramálið komið til verkfalls aðgerða hjá bílstjórum Strætó. Samningafundur VFR, Eblingar og fleiri félaga með atvinnurekendum stendur enn. Samningafundur samtaka atvinnulífsins með Eblingu, VFR, Verkalýðsfélagi Akranes, Verkalýðsfélagi Grindavíkur, Framsýn og Landssambandi íslenska verslunamanna hjá ríkissáttasemjara hófst klukkan 10 í morgun. Þetta sjöunda daginn í röð sem samninganefndirna ræða saman. Að öllu óbreyttu hefjast verkfallsaðgerðir í fyrramálið og raska ferðum á 10 strætóleiðum 12, 14, 15, 16, 17, 21, 24, 28, 35 og 36. Ekki verður ekki eftir þessum leiðum frá klukkan 7 til 9 á morgnan og milli klukkan 4 og 6 síðdegis. Aðgerðirnar standa út apríl mánuð náist ekki samningar. Samkvæmt upplýsingum frá Strætó þurfa 15.000 farþegar að finna sér annan fararskjóta til að komast ferða sinna. Það því viðbúið að farþegum fjölgi í öðrum strætisvögnum og fleiri grípi til einkabílsins með tilheyrandi umferðaraukningu. Þá hefst þriggjadaga verkfall félagsmanna Eflingar og VFR sem starfa á hótelum og hjá rútufyrirtækjum að óbreyttu á miðvikudag. Fleiri stutt verkfall hafa verið boðið í apríl og náist ekki samningar hefst verkfall 1. maí og stendur þanga til samningar nást. Þá eru hafnar kjaraviðrar ríkis og sveitarfélaga við opinbera starfsmenn. Kjarasamningar þeirra renna úr gildi á miðnætti í kvöld. Já, hér hefur verið fundað í húsnæði ríkissáttasemjara frá því klukkan 10 í morgun og það ekkert farast nið á fundarmönnum. Núna verið að sækja kvöldmat handa fólkinu, þannig að það ljóst þær allavega eitthvað til þess að ræða og fundur stendur ábyggilega vel fram á kvöld. En við fylgjumst með þessu nánar á roof.is. Já, takk fyrir það, Kristín Sigurðardóttir. En formaður samtaka fyrirtækja í velferðarþjónustu segir að fólk á biðlistum eftir hjúkrunarrými sem á dýrum lyfjum komist síður inn en þeir sem ekki þurfa dýr lyf. Kostnaður vegna lyfjanna kemur í veg fyrir önnur útgjöld á heimilunum. Á 400 manns voru á biðlista eftir hjúkrunarheimili í lok síðasta árs og var meðal biðtími 116 dagar. Einhverjir þeirra þurfa dýrar lyfjameðferðir hjálpartæki eða þurfa að fara í dýrar aðgerðir. Þegar að fólk flytur á hjúkrunarheimili færist allur lyfja og lækniskostnaður yfir á heimilið. Hjúkrunarheimilin fá greidda ákveðna upphæð fyrir hvern einstakling og ekki gert ráð fyrir dýrum lyfjum eða aðgerðum í þeim gjöldum. Stjórnendur heimilanna standa þá frammi fyrir siðferðilegri spurningu. Þegar það ber ábyrðirinn á hagsmunum alla sem að búa á hjúkrunarheimilinu að ef að einn mjög dýr einstaklingur kemur inn að þá gæti þurft að draga úr þjónustu við aðra sem búa þar. Getur það þá haft áhrif á möguleika þess sem á biðlistanum? Já, ég hugsa svona við tölum mannamála þá gæti það gert það einhverju leiti. En sem betur fyrir held ég að þessi tilvik séu örfa og algjör undantekningar. Rammasamningur milli sjúkratrygginga Íslands og hjúkrunarheimila þjónustu heimilanna rann út áramótin. Í honum gert ráð fyrir sérstökum greiðslum vegna dýralyfja og sérhæfðrar læknisþjónustu. Ekki hefur verið samkomulag þessar greiðslur. Því miður var skömmtuð ákveðin upp að í þetta sem við teljum bara í fyrsta leið allt og lága. Gert var ráð fyrir 10 til 11 miljónum á ári vegna allra hjúkrunarheimila. Samtökin hafa lagt fram tillögur nýtt fyrirkomulag en ekki hefur náðst samkomulag þær við ríkið. Á meðan getur það bitnað á þeim sem þurfa á dýrum lyfjum og tækjum að halda. Já, það gæti sannlega gert það, já. Og það ákveð ákefni. Því að það þurfa, eins og ég áður sagt, að þeir sem stýra hjúkrunarheimilum og starfa þar, að þeir þurfa náttúrulega að gæta hag allra íbúana.
Gengið var til forsetakosninga í Úkraínu í dag. Gamanleikari með enga reynslu af stjórnmálum fékk flest atkvæði samkvæmt útgöngusbám. Önnur umferð kosninga verður eftir þrjár vikur þar sem valið stendur á milli tveggja efstu frambjóðenda. Kjörstaðir voru opnaðir klukkan 7 í morgun og þótt 39 frambjóðendur hafi verið á kjörstaðlinum, þótti sumum kjósendum vanta upp á fjölbreytni. Устали от этих выборов, устали. Я вот читаю всех кандидатов, всех, я перечитала под три раза и думаю, ведь много кандидатов, тех, которые сидят у власти у нас, в Верховной Раде. Sú staðreynda að Vladimír Zelenský, gamanleikari, sem fer með hlutverk forseta í vinsælum sjóastáttum, hafi lengst af haft forskot á aðra frambjóðendur samkvæmt skoðanakönnunum, tekir benda til þess að almenningur sé sammála þessari ágætu konu. Fólk sé þreytt á stjórnmálum og spillingu. Á sjötta tímanum voru birtar útgönguspár. Reynist þær réttar fær Zelenský 30% atkvæða, öllu meira en sitjandi forseti Úkraínu, Petro Poroshenko, sem fær tæp 18%. Fyrrum forsætisráðherra landsins, Júlía Tímonshenko, fær 14% sem þýðir að hún færi þá ekki áfram í næstu umferð. Zelenský hefur enga reynslu á stjórnmálum. Fréttaritari BBC í Úkraínu segir hann hafi ekki tekið mikinn þátt í kosningabaráttunni og lítið viðra skoðanir sínar á pólitískum álitaefnum. Forseti Úkraínu hefur töluverð völd í landinu, meðal annars í öryggis- og varnarmálum og utanríkismálum. Sálfræðingar verða komnir til starfa hjá heilsugæslu og framhaldsskólum allt land fyrir árslok, segja ráðherrar. Fulltrúi framhaldsskólanema segir að geðheilbrigðismálin hafi setið allt of lengi á hakanum. Það má eiginlega segja að við séum að gjörbylta geðheilbrigðisþjónustuna á Íslandi með því að færa geðheilsuna inn í heilsugæsluna með miklu skýrari hætti þar að segja að vera þar með sálfræðinga sem að hafa ekki verið þar til skammstíma og í öðru lagi með því að búa til geðheilsuteymi allt land. Geðheilbrigðismálin voru til umræðu í Kastljósi í vikunni þar sem ungt fólk lýsti reynslu sinni af geðrænum vanda og sagði að kerfið hefði brugðist því. Já, kerfið ekki orðið fullkomið, alls ekki, en við erum á fullu að breyta því og að styrkja það. Og eins og kom fram í þessum þætti að þá var þegar búið að breyta verklagi og ferlum inn á geðdeild Landspítalans til þess að koma til móts við það að fólk lendi ekki í svona eyðum í þjónustunni. Þannig að það mjög margt jákvætt að gerast og ég held að það finni það allir sem eru í þessum geira að þegar við erum að tala 100 milljóna til dæmis sem ég var að segja frá núna fyrir nokkrum vikum sem að verið að ráðstafa beinlínis og eingöngu til þess að bæta geðheilbrigðisþjónustu að þá erum við á breytingatímum og við erum á leiðinni til miklu, miklu betra ástands. Sambandsstjórn SÍF hefur ályktað núna 5 ár í röð að það vanti sálfræðinga inn í framhaldsskólana og okkur finnst að vera, við viljum kalla bara á ráðherra að hætta að láta lagalegt umhverfi stoppa sig frá því að þjóna ungu fólki og við viljum að því ráðherra og þingið ráðfæri sig meira af ungt fólk því við erum jú markaðurinn við þessa þjónustu og okkur finnst mikilvægt að sé spurt hvað okkur finnst í þessum málum. En við erum bara að bíða eftir því að skrefin séu að sé verið að taka þessi skref og halda áfram því að þetta búið að vera í gangi ólengi. Hvenær verður sálfræði þjónusta aðgengileg öllum framhaldsskólanemum? Við gerum ráð fyrir því að það verði á þessu ári. Hún í boði fyrir mjög marga framhaldsskóla en það leggjum mikla áherslu á þetta. Svo vil ég líka taka fram að samstarf við stúdenta og námsmenn skiptir mjög miklu máli og núna til að mynda þegar við erum að búa til nýjan sjóð er varðar námslán að þá eru nemendur alltaf með okkur í öllu þeim skrefum sem við tökum. Þrítugasti leiðtogafundur Arababandalagsins fór fram í höfuðborg Túnis í dag. Það vantar ekki fundarefni hjá leiðtogum Arabaríkjana, en að þessu sinni var ákvörðun Bandaríkjana að viðurkenna Gólanhæðir sem hluta af Ísrael ofarlega á baugi. Þó bandalagi fordæmi ákvörðun Bandaríkjaforseta er ólíklegt að gripið verði til aðgerða. Valdamiklir leiðtogar í bandalaginu eru í nánum tengslum við Washington. Ekki síst vegna þess að stjórnvöld þar þykja mikilvægur bandamaður gegn Íran, einum helsta óvinni Sádi Araba og fleiri Arabaríkja. Stjórnvöld í Íran eru hins vegar mikilvægir bandamenn Bashars al-Assad, Sýrlandsforseta, sem var ekki á meðal fundargesta.
Enda var Sýrlandi vísað úr bandalaginu 2011 fyrir að hafa barið harkalega niður mótmæli almennra borgara. Gólanhæðir er landsvæði svipa stórt og höfuðborgarsvæðið og Reykjanesskagi sem tilheyrir Sýrlandi. Þar búa 40.000 manns, helmingur Ísraelar og helmingur Sýrlendingar. Ísraelar hernámu hæðirnar í sexdagastríðinu 1967. Sama ár samþykkti öryggisráð Sameinuðu þjóðanna einhljóða ályktun 242. Það sem meðal annars segir að Ísraelar skuli hörfa frá hernumdu svæðunum. Í kjölfar Jom Kippur-stríðsins 1973 samþykktu Ísrael og Sýrland að leyfa Sameinuðu þjóðunum að taka stjórn á hlutlausu svæði á hæðunum. 1981 ákvöðu stjórnvöld í Ísrael svo að innlima Gólanhæðir. Sú ákvörðun hefur ekki hlotið samþykki alþjóðasamfélagsins fyrir en Donald Trump Bandaríkjaforseti ákvaða viðurkenna þær sem hluta af Ísrael fyrir í þessu mánuði. Framtíðin í búskapnum björt ef Íslendingar borða íslenskar afurðir, segir bóndi á Syðri Bægisá í Hörgársveit. Skortur á mjólkurkvóta valdi þó vandræðum. Bærinn var á dögunum valinn fyrirmynda bú ársins. Syðri Bægisá í Hörgársveit fyrsta búið á landinu sem fær fullt hús stiga í úttekt fyrir fyrirmyndar bú. Í úttektinni eru yfir 70 atriði tekin fyrir. Allt frá því hvort hætta sé á gerlamengun yfir það hvort þakarinn sé yfir inngangi mjólkurhús. Svo það eru þrjú atriði sem að gilda náttúrulega mikið. Það matvælaöryggi gildi 40%, dýravelferð 40% og ásýnd búsins 20%. Það sé utan dyra sko. Það sé allt ekki drasl og allt í góðu lagi. Á bænum er nýtt fjós sem tekið væri notkun síðasta sumar en kostnaði við það var hátt í 170 milljónir. Þar eru 50 mjólkandi kýr en stemt er að því að þær verði 70 áramótin. Við erum í rauninni komin með dýrin í uppeldið og þær eiga að bera í sumar og haust og þannig að þá ættum við að ná að fullnýta fjósið og rófvöldan í lok árs en þá vantar okkur bara kvótan upp á. Erfitt hefur verið fyrir bændur að fá kvóta og mörg bú í landinu framleiða umfram mjólk sem lítið fæst fyrir. Já, við erum búin að sækja á kvótamörkuðum og það hefur ekki skilað miklu. Síðast komu 318 lítra sem náttúrulega hlægilegt sko. Og við vonum að þetta lægist og við getum fengið í kvóta. Okkur vantar svona 100 til 150 lítra til að fullnýta fjósið. Helgi segir að nokkur óvissa ríki framtíðina. Hún bæði björt og ekki björt sko. Það þetta hvað gerist í kvótamálum og innflutningi á kjöt og svo leið sko. En hún björt ef hérna Íslendingar borða íslenskar afurðir sko. Ljósin voru slökkt víða heim í klukkustund í gær. Tilgangurinn að vekja fólk til umhugsunar umhverfismál. Þessi athöfn nefnist jarðarstund og var fyrst haldin í Sydney í Ástralíu fyrir 12 árum. Almenningur, fyrirtæki og hið opinbera eru kvött til þess að slökkva á öllum þeim ljósum sem ekki brýn nauðsyn að hafa kveikt á. Jarðarstundin hófst klukkan 7:30 í gærkvöldi að staðatíma á hverjum stað. Þannig var myrkur í kringum mörg af helstu kennileitum borga víða veröld. Náttúruverndarsamtökin World Wide Fund for Nature eru skipuleggjandi jarðarstundarinnar. Shutting on the lights of great monuments like the Brandenburger Tor in the back, it's a symbol. We can create and build beautiful things, but we also can destroy our nature and our climate. So if we see our monuments in the dark, we have to remember that we have to protect our planet. Í gær voru ljósin slökkt í klukkustund í 180 löndum, Indlandi, Brasilíu, Sameinuðu arabísku furstadæmunum, Hong Kong og Taiwan, svo fátt eitt sé nefnt. I'm aware of, you know, the global warming and all the dangers that come with global warming. So of course there is a strong need for citizens of this world to do something about that. Það má búast við látum og pönki á músíktilraunum í kvöld, segir upprennandi tónlistamaður. Annað undan kvöld keppninar hefst núna klukkan 7:30. I know the sun is always trying its best. I know that words cannot describe the wind. Við byrjum sem bílskurs hljómsveit og sáum að músíktilraun voru að fara að byrja svo ákveðum að það væri góð hugmynd allavega að prófa. Músíktilraunir voru fyrst haldnar árið 1982 og hafa síðan þá gert upprennandi tónlistarmönnum kleift að koma tónlist sinni á framfæri og hefur keppnin gefið innsýn í grasrótina í íslensku tónlistarlífi. Undan kvöldin eru fjögur en úrslitakvöldið verður næsta laugardag.
Við erum Gaukusar og það bara við tókum þátt í músitilunum því að bara hljómaði ótrúlega spennandi og eitthvað nýtt sem ég aldrei gert. Og alltaf prófa bara að byrja að gera eitthvað öðru í þessu. Og hverju má búast við af blóðmör í kvöld? Bara látum og já, ég veit það ekki, bara þingsli. Þingsli og lát. Punk, mikið punk. Í dag var opið hús í myndlistaskólanum í Reykjavík. Þar voru sýnt verk eftir 500 nemendur á aldrinum 4-89 ára. Fjórðu hæð í Jóðellhússins fyrir ofan myndlistaskólan þar sem áður var gistiheimili var breytt í sýningarými. Sýningin þar var hluti af norrænu verkefni sem miðar að því að vekja athygli á listsköpun fólks sem hefur almennt ekki gott aðgengi að listheiminum. Ég ánægður að hafa þetta sýningarými. Fólkið hérna alveg yndislegt og hefur fallegt hjarta. Það ekki á hverjum degi sem hjólreiðakappar leggja undir sig Kringluna og fengur rúllustigarnir alveg nýtt hlutverk. I want to ride my Og þá skulum við líta til veðurs. Það kólnar í veðri til morguns og stíf norðanátt leikur landið annað kvöld með hríðar veðri norðanlands. Útlit þó fyrir að suðlægar áttir ná í yfirhundinni þegar líður á vikuna með heldur hlýrra veðri. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum og nú ætlar Edda Sif Pálsdóttir að segja okkur hvað ber hæst í íþróttum kvöldsins. Við förum yfir stöðuna í Olísdeild Karla í handbolta nú þegar stutt eftir af deildinni. Sara Björk Gunnarsdóttir og lið hennar Wolfsburg tryggði sig í dag áfram í þýsku bikarúrslitin í fótbolta, fimmta árið í röð. Og það var skammt stóra högga á milli í enska boltanum, Liverpool komst í dag aftur á topp deildarinnar. Og þá skulum við rifja upp helstu atriði frétta. ASÍ veitir flugfreyjufélagi Íslands 100 milljón króna lán til að koma atvinnulausum flugfreyjum WOW air til aðstoðar. Flugfreyjufélagið missir meira en þriðjung félagsmanna með falli WOW. 15.000 manns gætu lent í vandræðum í fyrramálið þegar verkfallsaðgerðir strætisvagnstjóra hefjast. Samninganefndir atvinnurekenda og verkalýðsfélaga hafa setið á fundi allan dag. Fólk sem á dýrum lyfjum og á biðlista eftir hjúkrunarheimili kemst síður inn en þeir sem ekki þurfa slík lyf. Kostnaður vegna lyfjanna getur leitt af sér skertari þjónustu við aðra íbúa. Gamanleikari með enga reynslu af stjórnmálum fékk flest atkvæði í forsetakosningunum í Úkraínu í dag samkvæmt útgöngusbám. Búist við að hann og sitjandi forseti eti kappi í annari umferð eftir 3 vikur. Þessum fréttatíma